Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 20 tarík Epril 2025, roibaror hóborot istekbal gorá zar onorá biyaggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arab Vision hóboror surkí ókkol. Teknaf elakar Rohingya refugee camp 26, Leda Nur Ali farat fanít dhufiyóre duizon Rohingyar gura fuain mori giyói. Palawa townot Mog bagir fulic ekzone cangor maiyafua ekzonoré rep goijjé. Cokto townot military council e tinnán jet plane loiyóre sairbar bumbari gorí ekzon mari félaiyé ar 20 zone zohóm faiyé. Boidecór hóboror surkí. Kiristan ókkole Estar dórmor dinolla toiyari lodde thaimot mazé Israilor zalem fous ókkole hamla gorí 92 zon Folostini mari félaiyé. Hóboror húlasa. Arkan Mondur uttore Cóño Gozibilor doin farat mazé tákito de Islam ar Abul Hácim Bormáttu 2017 conot mazé Bangladecót aái baade Bangladecór Teknaf elakar Camp 26, Leda Nur Ali fara, I2 bollokot mazé tákito de híyan zana giyé. E mozulum Rohingyar fuain Muhammod Islamor fua Muhammod Racel, 9 bosór boc, Abul Hácimor fua Nur Hácim, 10 bosór boc, itará duní zon fanít mazé foriyóre dhufi giyói de híyan zana giyé. E gura fuain duní zon Epril macór 18 tarikor din cukkurbare manúic ókkole jumar nuwas foribólla giyé de thaimot mazé rastat kélaibólla niyoillé de héçe Leda Nur Ali farar Ali Ahammodor birikilor dhake foóirot mazé dhali loiyé de héçe mori giyói de híyan zana giyé. Maa baf ókkole e gura fuain iínoré tuadde thaimot mazé 18 tarike cukkurbare dinor 3 baze 30 minitor mazé hítarar mora lac foóiror fanít mazé bácedde lot faiyé. E masum gura fuain iín fanít mazé foriyóre mori giyói de híyanot Bangladecór hókumot ar insáni ham gorédde dhái NGO ókkole bicí perecani zahér goijjé de híyan zana giyé. Endilla bora musibottú basibólla Rohingya ókkolor gura fuain ókkolore sóoli rakibólla Bangladecór hókumotor torfóttu aros goijjé de híyan zana giyé. Cámprene Palawa townot Simsam farat mazé Mog bagir zimmadar ar fulic ekzone cangor maiyafua ekzonoré rep goijjé buli elakattú cang ókkole hoiyé de híyan zana giyé. Epril macór 5 tarikor din dinor 9 baze cangor 25 bosóijja maiyafua ekzon áñçi áñçiyóre zumkét holat mazé torharilla zadde thaimot mazé atokbadi Mog bagir fulic ekzone dekíyore rep goríbolla loigiyé de híyan zana giyé. Zumkét holat mazé torhari tulíbolla háñçi háñçiyóre 10 minit rasta bái zadde héçe Mog bagir zimmadar ekzon ar fulic ekzone rep goríyore mari félaibolla soron mazé ainné de thaimot maiyafuar hóriye hañi hañi guzori guzoriyóre alga gorí ainné buli Simong farailla ekzone kimiyo midiyat mazé hoiyé de híyan zana giyé. Rep goijjé de maiyafua híbattu 2 bosóijja gura fua ekzon asé de híyan zana giyé. Héndilla Arkanor bútore yó hár ekkán zagat mazé zalem Mog ókkole átiyaror bol loiyóre manúic ókkolore bicí zulum ottasar ókkol gorér, nela gola goittó noder, epparattú epparat mazé zaito noder. Endilla zulum ottasar iín bon gorónan bicí dorkar óiye buli Arkanor bútottu pablik ókkole bicí perecani sáñte hoiyé de híyan zana giyé. Arkan Cokto townot zalem military council e tinnán jet plane loiyóre sairbar lóti bumbari gorónor zoriya ekzon mori giyói ar 20 zone zohóm faiyé. Bumbari goijjé de héçe mori giyói de híba óiye de Pendosa 6 lombor rastat mazé táke de Cóucói 46 bosór boc. Epril macór 19 tarikor din raitor 2 baze 38 minit ar 2 baze 42 minitor mazé zalem military council e jet plane loiyóre aiyóre 500 poundola bum ókkol loiyóre hámela gorónor zoriya yógga mori giyé de híyan zana giyé. Rait nisir thaimot mazé manúic ókkol modi gúm giyé de héçe zalem military council fous ókkol aiyóre bumbari goijjé. Héndilla zakkuwa bumbari goijjé de héçe ekzon mori giyói, aró 20 zone zohóm faiyé. Héndilla aró gór duar ókkol báñgi súriyóre luksán ói giyé de híyan zana giyé. Zalem military council e bumbari goijjé de héçe Pendosar ekkuwa, ar Noyafarar ekkuwa, Ceyáñfara rekuát bumbari goijjé. Ceyáñfara rekuát bumbari goijjé dé híban mazé bum nofúriyóre bum ókkol táigiyói dé héndilla asé. Goto Epril mácor 13 tarikor dino Cokto toónoré militeri kounsile jet pilin loiyóre bumbari gorónor zoriya gura fua ekzon só tin zon maiyafuain zohóm faiyé, ar fañs sánor uore gór-duar ókkol báñgi suriyóre luksán óigiyói dé híyan zana giyé. Boidecór hóbor. Gazar sorót zaga lariyóre gura bacágor ókkol bañdíyóre raikké dé hítararé Israilor zalem fous ókkole lagatar hámela gorónor zoriya goto dui dinor bútore 92 zon Fólostini mari félaiyé. Gazat Koumi Sómagar hánar entezamor torfóttu hána nofoónor zoriya házaror uore Fólostini ókkol wacé tirecca hána loiyóre duk fadde híyan zana giyé. Fólostinor manúic ókkol hána loiyóre duk fadde híyanor mazé Koumi Sómagar torfóttu dorkari húciyari diyé dé híyan zana giyé. Gazar Al Jazirar reportare hoiyé dé, Israilor zalem fous ókkole bumbari gorí Fólostini ókkolor dilor ocánti barái félaiyé. Insáni modot ókkol Israilor zalem fous ókkole bon gorí rakónor zoriya gura fuain ókkol hána fina loiyóre bicí duk fadde híyan zana giyé. Gazat Israilor zalem fous ókkole hámela gorí 85,065 zon Fólostini mari félaiyé. Aró 1,16,505 zon Fólostiniye zohóm faiyé. Israil ar Hamasor lorait goto 7 tarik Októbor 2023 lóti 1139 zon mari félaiyé dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loigiyói dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor eé dé eddúr. Ar bícon soóya ar fúnoya biyággulonoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.